Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. О, де дика дойла, кӀентий. Дела реза хиларш. Хьовсийша, хӀокху жижиге, машаллахӀ, ма жижиг ду кхидӀа. Хьовсийша. ХӀара ас хьастагӀа бийначу устагӀа хӀогӀ ду дисина хӀара. Тахана бохур болуш хьеший бу. Цхьа дика плов далур ду кхунах. Газиевич, хьо хьан ма волахь, бен кхехкаш ма ван. АллахӀу акбар. Салам-маршалла ду массаьрга, шайн чохь ло массара, массаьрга салам-маршалла. Вай связехь ду, кӀентий. Дала Ӏалашдойла вай. Вайнашка кхоллалуш шуьга боху. Машалла. Пулов. Нохчийчу. Ва Ӏалайкум ассалам, Мухьаммад, хӀун деш ву хьо? ХӀума дац те, алхьамдулиллахӀ. Хьо хӀун Ӏалашо йолуш тахана бетталуш ву, дийцал хьийзаш ву? Ӏалашо я? А. Ӏалашо цхьаъ ю-кх, сагӀа далар. Коьртаниг. Вай, хаза Ӏалашо ма ю сагӀа далар. Бусалба нах хьа а кхайкхина долу. Миска стаг хьавеана-кх, хьан ега шайга хьалур ю-кх тӀаккха. Цхьа а проблема бац, ваьхьа йилла ду стол. ХӀа, и проблема ю кхин а ца хилар, керахь дуй хьуна. Стол ваьхьа йилла ду. ХӀа, сагӀа даа дагахь ву хьо. Да. СагӀа даа, со ма сагӀина дӀа рицкъ дала валла моьттуш цхьа. СагӀа дала. Ахчана дика ду. Бусалба нах хьа а кхайкхина. Ай-ай, алалаш. Хаза долу сагӀа дала. ТӀаккха кхин Ӏамал йоцуш, кхин Ӏибадат доцуш. Ӏамал хир ю дера, хаза муьлха хир ю? Оццул мурдаш хаза вовшахкхеташ, мовлид доцуш, назма а йоцуш, дӀа ма гӀур хир бац шаьш. Шаьш бакъ Дала мукъ лахь гӀур бац. Делахь Дала мукъ лахь дика ният ду. Оцу кхоьллинчу Дала хьан и ният къобалдойла, тӀаьхьа Дала беркате йойла. ХӀун яа валло цхьаьна гайта? О, яа уьш плов ду. Гайтал мичахь ду хьан? Меттехь. ХӀара, чохь цхьа хаза накрытый стол ю. Плов ду кхара, нохчий худар олу кхуьнах, хӀинца. Жижиг плов. Жижиг худар. ТӀаккха малхбале корера, нехан къомах диллича ду. Пулов дора. Пулов. ХӀа. Церан маттахь дуй те узбеки, казахи маттахь? Газич. ХӀа. ЦӀена сила. Эцна дӀахӀоттийла. Так, хьаволахь. ХӀа. Баудин дӀахаза цо бульон вийр ву вай шиннех. Чорп. ХӀа, чорп ю хӀара дуй хьуна. Оццул хаза сила чорп. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ахь дина долуш ният тӀе вай вешан ният хӀоьттина Делан дуьхьа сагӀа кхин долор ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Аллаху акбар. Чабе. Тхо малхбуза ламаз дина дӀадагӀар ду хьуна, Дала мукъ лахь. Ага, ага. Кечбела катоха ей, бетош, ха, бетош. Бетош, хьан ела церан меца болчух тера ду хьуна, шун а дай ду хьуна. Акха, машалла, машалла. Стоьмаш, гуьйре стоьмаш. Дайра хьабоккхуш ей, машалла. Воккха стаг волчу чу делха вай. Тоххалера вай беркате дай Ӏийна хӀусамаш йораш. Кечамаш болуш бу-кх, Ӏалвий, шу хьадаьхкича цхьаьна. ДӀаала, салават, тӀаккха мовлад, зуькар, назма, макъам, нах хилчахьана даа хӀума. ТӀаккха сагӀа шорто юкъа ю ахьа дийцарехь. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Аха, хьалайдила негӀар тӀера. Ай, машалла. Аллаху акбар. Оцу казахаш, узбекаш дийр дац, иштта хаза плов дӀакъовлахь дуй хьуна, беркате яа, Дала сагӀа дала. Эй, бурзой. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Бурзой, Ӏаш дуй шу? Могуш дуй шу, мегаш дуй шу, яалуш дуй шу, аппетит мо ю шу? ХӀара Муж Мухьаммад е баьккхина дон, дап аьлла дон, гай даьккхина Ӏаш ву. ТӀаккха вай баккхаш чу кхетта хилар, кхуьнан гай дӀакхетта ду. Муха ца кхета, и тайпа яй беача, хьан валло кхузе. Гайталан гайтвермиг. Машалла. Иштта хьелаш ду-кх, шу дагӀахь хьеший дан реза а вара, аша дӀакхайкха дӀаван кийча а вара, вуй? Любой день, наш день аьлла-кх цо. Да. Любой день, наш день, красный день. ЦӀен де ду шуна, вай де ду шуна. ТӀаккха хьажал оцу йоккхуш йолу кӀеза жижиг, хьай, де делла цуьнан делахь, ма дуур ду, ма дуур ду. Хьан багӀара баккхийна, цхьа кхачахьара уьш сихо яхьара цара. ТӀаьхьа висарна а кхоьрий ду хьуна. ТӀаккха аппетит галъяларна а кхоьрий. Ахь сагатдина лаьхна схьабаьхки хьуна. Ва Ӏалайкум ассалам, марша могуш догӀийла шу. ХӀара Маж-Мухьаммад, иза никъ тӀехь долу, никъ къаьсташ лаьтта дуккха ю. Тхан ваша хьан веана ша, Ӏалвеза да. А? Дела, ма бакъ къамел ду и. Йиша бер ца лаьттина мича гӀур дара? Нана, нана, да, бажа яцара, кхин цхьа ма паччахь тера. Да. Аллаху акбар. Хьуна хӀума дацара, да. Мижа дӀаяхкар вара, нана, зе гӀазкхашна йоьшур вацара, янахкашна. Цхьа гӀутакх тера, цхьа шаьрта хьан уьш долу каш, вай долу шуьтанашкахь хуьлу. ГӀутакх дац, цхьа уьш шаьрта. Чу даккхал шу даьллаш. Цхьа тамашийна яй баьккхина Ӏаш вара Ӏалведа, чу даккхал дегӀ хьажахь оцу туьш оцо. Ӏа юьйцур эр гӀуьттуш йолу, машалла. И бара ас хьуна меттахь мегар дацара те аьлла дуьйхьа. Тамашийна ду, гуттар чу бахерча нах. ХӀа. Дика ду-кх, хӀун дийр? Я Аллаху акбар. Хьайший схьабаьхкина, тӀебогӀуш, ладуьйгӀуш, хӀо меттехь Ӏаш ду Дала мукъалахь, хӀинца шен рицкъ ша вега хьавогӀур ву. ТӀаккха Мажмуд рицкъ хьавогӀур ву ша вега вуй. Ва, тола, я, тал зӀай. Кор тола церан, неӀ тола церан. Ана коре ваьлла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дела шен дуьхьа. СагӀина. Дала сагӀа дойла хаза. Хаза палха ду. Хаза дина дуьйхьа. Кхача бу хаза бина. Иштта хаза дуьйхьа. Ӏалашбийр бу вайшимма Дала мукъалахь Мажмуд хӀинца схьабеа беанарг. ТӀаккха. Ай, баракат, яа. Ай, машалла. Хьавала, рошед дол дийцар гӀур дац. Чохь йолчо мах хадийна кхунна дика дина аьлла. И ду коьрта. О, да. Шена ца хаьа элира Луис. ХӀа, хӀа, хьалаца со да. О, асла природехь долу чай мала лууш ма дара тхо. Дала макка. Ай. Аша цхьа разный бецаш чу а туьсей, чай ма йолуш, хьоьжуш ма а тхо. Дала, Дала дуьхьа. Вай ниет ду хьуна Дала мукъалахь. ТӀаккха Хьамид иштта хаважий баккхарш. Долуш ду, негат долуш ду. ТӀаккха гуьра дӀаяьлла и хир долуш ду. ТӀаккха хӀинца хаза йолчу хьажал, марш могушалла, Ӏаббас, марш догӀийла. Дика Ӏаш ду? А, и цӀа веана ву. Вахь. Вай Дала мукъалахь. ГӀани. ГӀани, хьан веаний хьо? Буьйса дика йойла, суьйре дика йойла. Муха ду? ДегӀ. Дика ду? Дала мукъалахь. ТӀаккха вай цӀа дикачу кхача кхетар ду, цул тӀаьхьа вай болх бийр бу. Дера ю, цӀена нохчу. ЦӀенниг ю хьуна балур можа йолуш, Ӏаббас. Дера ю, балур можа, хьажахь цуьнга. Баси, баси хьажахь цуьнга. АхӀа, хьан ю. Амин, амин. Амин, я Аллах. Амин, амин. Амин, амин. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع المسلمين وسلم على صلاة وأنها وأشرفها يغادر كالنبي حتى الحسن والسماء والرمل يطوى نجم السماء وضاء والمدر وعدا ما حوت الأشجار من ورق وكل حرف غدا يلقى ويصدر وعدا وادي مساقي الجبال كذا يلي قدر جميع الماء والمدر والدر والوحش والأسماك والنعم يطلع الجن والأملاك والبشر والزرع والنمل مع جميع الحبوب كذا والشعر والصب والأرياش والقمر وما أحاط به العلم المحيط وما جرى به القلم والمأمور والقدر وعدد نمارق التي منت بها على خلائق مثقل ومستشرف وعدد مقداره السامي الذي شرف به النبيون والأملاك والدهر وعدد ما كان في أكوان سيد ملء السماوات والأرض مع جبل والفرش والعرش والكرسي وما حضر ما أعدم الله موجود وأوجد معدوم صلاة دواما تستغرق العد مع جميع الدهور كما تحيط بالحد لا تبقي ولا تذر لا غاية وانتهاء يا عظيم الله ولا لها أمد يرضى وينتظر مع سلامك ما ظهر من عدد رب وضاعف ما والفضل منتشر وعد أضعاف ما قدر من عدد مضى بأضعافه يا من له القدر كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي كما تقدر وكل ذلك مطلوب بحقك في أنفاس خلقك إن خلوا وكسروا. يا رب اغفر لتاليها وسامعها والمسلمين جميعا أينما حضروا ووالدينا وأهلنا وجيراننا وكلنا سيدي للعفو مدمر وقد أتت بذنوب لا عداد لها لكن عفوك لا يبقي ولا يذر والهم عن كل ما أقضي أشغلني وقد أتت خاضعا والقلب منكسر. أرجوك يا رب في دارين ترحمنا بجاه من في يديه صباح الحشر. يا رب أعظم لنا أجرا ومغفرة لأن جودك مال ليس ينحصر وكل درهم دينار كل ذات لطفا جميلا به أمرنا بالمصطفى المجتبى خير الأنام ومن جلالة نزل بمدح سور. ثم صلاة على المختار ما طلعت شمس النهار وما قد محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. إلى روح النبي وآله وصحبه وحج أستاذنا ومشايخنا ثواب الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала къобалдойла хьан. Нийят къобалдойла. СагӀа Дала къобалдойла. Лов чӀогӀа дика дина. ЧӀогӀа маьрза дара. Дала диканца бекхам бойла шуна, Дала могушалла лойла шуна. АллахӀ реза хуьлийла. Дика вешийла, дика накъосталла де аша. ДӀайолчу хан чохь могуш-маьрша леладойла. Иштта хаза гӀуллакх хилина кхунах, хаза аьтто хилина, хаза дуй хьуна кхача а бина, хаза сагӀа а дина, хаза болх а ийшина, тӀаккха хӀорш новкъа а бохуш, Ӏодика а еш болх бийр бу-кх вай Дала мукъалахь. Ӏодика далийла, Ӏаббас, шуна. Амин. Шуна массарна а Дала диканца бекхам бойла. Хаза гӀуллакх дина аша, Дела реза хуьлда, хаза лерам бина аша вай вешин. Дедуш хьалха хаза хета, хьалха хала хета. Ас мел кӀезиг шозза Маж-Мухьаммада кхуза телефон тоьхна хьо соьга, зӀенехь вац. Хьо хӀинца хезаш волу Марехк ву, хьавал вон, хьавола тхо мовлид деш девлла. Плов дуур ду вай. Дицал хӀинца чам баккхий, дуьйцур ду ахь, дерриг а къайле цхьаъ хуьлу ца деш. Маж-Мухьаммад плов муха дина. ХӀинца Марехк хьавогӀур ву, цо а дуй хьуна, дегустаци олу хьуна цунах. Зуда, жижиг хьадагӀа чуьра. Иштта хьелаш ду-кх дуй хьуна, дӀакхоьхьуш дууш. МашаАллахӀ. ХӀа? Вай, вон Ӏийна дац тхо-м дуй хьуна, аркъа. Вай, яа дуьйла аьлча а ца бохуш, халчахь ду-кх тхо дуй хьуна, шина-кхаанга телефон хӀинца дуй, зӀенехь бац. Доккха хӀума ду иза. Хьавел, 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 шаьш халкъ ду хьоьга ца гатдеш. Ва Ӏалайкум салам. ДӀадоладел болх, дӀаболабел, вало, хьалхавалал. Дера ву, хьан хенахь университетехь, институтехь дуй хьуна, школехь деш стаг ву хьо, дӀаволал. ХӀаъ. Ду дера, хӀинца хьуьжарехь дуьйш дац вай? Хьуьжар чекхйоккхуш дац вай царна? ХӀаъ. ХӀаъ. ХӀара хӀинца дуй хьуна, массо а дикачу хӀуманна дикачу балхана ду хӀара. ХӀокху вална, кхуьнан дегне гатта ду хӀара, къайлаха дегне гатта ду я. ТӀаккха оппала, хӀинца. Да, да. ХӀинца хаза хьайн бисмилла а даьккхи, хьаэцал. Еана оха массара а. ДӀавала, хӀинца е хьа бина а бац, нах буьзна хилла дуй хьуна. МашаАллахӀ. Амин, амин. Иштта хьелаш ду, хӀинца дедушка хьавалар, вообще ма бацара белан. А? Волуш хилла-кх дуй хьуна, хьан ца оьцу хин дуй хьуна, ас и цу вугар кехат. ЧӀогӀа дуй хьуна. ЧӀогӀа ду-кх хьуна, хьо специально цхьана бӀаьргаш чу а хьоьжуш, вукху бӀаьргаш ара хьоьжуш ву хьо дуй хьуна, смотри. Тхо дӀадогӀуш ду хьуна машенахь, хьайогуш вола. Ва Ӏалайкум ассалам. Хьайн аьтто болчче сехьа вала, Бауди. Акха, и баккхий мажош йолу нах хӀинца дӀа а бахийтина, новкъа а белла Ӏаш дара тхо. Хьо вахьа вахана ву элира. Хьо шела гӀуллакх айдина. ХӀа. Акха, акха, зерате вахана хилла, Дала къобалдойла хьан иза, Дала хьан нийят къобалдойла. ХӀа. ХӀа, хӀа, хӀа. Дукха дикане гӀойла. Дика ду, Бауди, оха. Тхо кхетта ду-кх шаьш шина хӀума хала ас дӀайойъар. Муха бара кхуьнан нанас, муха Ӏалашвина бара? Бауди, дийца. Кхана ша Мухьаммад ду-кх. ХӀа, мо? Маж Мухьаммад. ХӀа, Маж Мухьаммад. ХӀокху нана я Тамара, Дала гечдойла цунна, чӀогӀа Дала декъала стаг я. ТӀаккха хӀокху ненан ваша Шайх Мухьаммад, соьга 10 шо воккха вара. Ага. И 42-й год вара, хьан ден ваша Руслан вара, мел шу 42-й год. Цхьана хенахь. Со 52-й, 10 хӀора разница. ДӀадохийначу хенахь цхьана тхов кӀел Ӏаш дара. Кхин Ӏен меттигаш яцара, цхьацца комната яра шен цӀелгаш санна иштта. Оцу чохь. Юхана цхьацца иштта бӀаьсте яьлча, юха иштта цхьацца гӀий тӀе галбуьйлуш, цхьа цӀено доху цигахь. Дукха хенахь, дукха хьолехь, хӀокху Мухьаммад ненан нана йолчу, Узака йолчохь цаьргахь хуьлуш вара со, кхин цхьа а чохь вацара, тӀаккха аса дӀа а ведий, цаьрца самадолуш, тӀаккха дийнахь шозза, кхузза цкъа эцциг ца вахча, цкъа а ца воккхуш иштта хьал. Юха со жима волуш, со гиъ волле, дӀавигара со. ТӀаккха юха дуьненахь, оцу хенахь дуьхьал, бежана дуьхьал ваха а везара, тӀаккха ша цига воьдуш, со гихь вигара. Юха Табаркера цул йоккха, Ахаза Султанехь, Хусамнана хилла. Юха вашас Хьусайн, ненан ваша. Гивал ца бахьа со, ас дӀадийцар ваша, хӀо ца вига хьуна са. Хьайн гуьгет лаьа, вига лаьа со. Гивал и кӀант оле, со ги волайти. Воьдуш хьан вохуш. А Тамарис и ца ала. Иштта дагадогӀу, хӀинца иштта метте хьацар хилла, цунна охьайохуш, шен кӀадлой. Дехьа де ма дара цига. Иштта хан яьккхина. Дела реза хила хьуна, Бауди, хаза дийцар ду, хаза калла даьккхи ахь. Кегий хан, жима хан ю-кх, мел шу, маша шо хир дара цу заманчохь? Хьо кхетталц. 5 шо. Хир ду, юха цӀа ма веа, юха школе вахара. Иштта хьелаш ду-кх, дика ду, Дела реза хуьлда. Луиза, Дела реза хуьлда, Луиза. Даккха хӀинца хенан хӀоттам тӀесерш ю. Дебен хас дистхуьлуш хьаш дара тхо, Дала мукъ лахь. ХӀа, дика ду, Бауди. Волу? Божман. Кевни вот. ХӀа, дика ду, Бауди. ТӀаккха марша гӀойла хӀинца. Вайн тӀесерш ю. Суьйре ю, маьркӀаж бода бу. ХӀа, дуьйло. Пока хӀума дац. ДӀадолуш дуй вай? Хьаввала, салам лолана. Ва алейкум ассалам. Дика Ӏаш ду? ТӀаккха могуш дахка. Марша вогӀала, Маж Идрис, вахал ца. А? Маж Идрис хьавена хӀинца. ТӀаккха догӀа дара моьтту суна. ТӀаккха Идрис, Маж Идрис, хӀума дуй цӀа? Шу хатта безарш могуш буй, нана юй Ӏаш? Алхьамдулиллах, дика Ӏаш ду. Дика ду, хӀокхуьнан хашнега тӀе хьайн ният хӀоттий, хаза хӀокху сагӀа кхета, бисмилла. ХӀокху хӀара ду аьлла, хьалхе вор ма вара, тхо Вай, ас бах, тхо-м къайлаха даьккхина ду хӀокхо. ХӀинца погода хенан хӀоттам. Хьалмахкахь иштта бу. ТӀаккха тоьхна догӀуш дацахь, Ӏенаш ледош догӀу ду вайна, тӀаккха суьйре бен яц. ТӀаккха вай ладуьйгӀийла ю-кх шорта, ладуьйгӀур ду-кх вай. ТӀаккха дикане Дала мукъ лахь. Аллаху акбар.